G7.
Selamat hari Minggu madihita salhutna. Selamat hari Minggu amang. Guarni mingguta sadarion ima minggu pentakosta na perjulu. Manang pesta perjulu pernengotan. Ari hasasaur ni todi perbadia. Dohot topik jakum ma todi perbadia. Tapuka ma permingguota. Marede mahita siap buku ede nomor 645 ayat sada sahat tutulu. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi perbadia, na tumo palangi dohot tanoon. Amen. Songonon ninna Tuhan Jehovah, lehonokku Tuhamu rohanai baru dohot todinai baru, tubagasan ate-ate muna. Jala usatokku do roha batu siad daging muna. Jala lehonokku Tuhamu roha namar pakilalaan. Jala lehonokku matodikku tu bagasan ate-ate muna. Ahu do mabahesa asamar parange hamu di bagasan akapatiku. Aka uhupu pe radutam muna. Jala patupau muna do haleluya. Martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami. Hodo manodangi jala mengajari rohani akan aporsea di hatam. Marhite-hite to di perbadia. Saibuhai marohanami. Asature parohawan nami. Marhite-hite to dimi. Asato tonggok dame rohanami. Maka lason haguguan nai. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dehita siap buku ede nomor 100 sia ayat sada tabatulu. Yesus
debata di pesta perjolo pernengotan ari hasa saur ni todi perbadia sadarion. Imasian Galatia 5 ayat 22. Alai aka oddo perbueni todi. Holong dohot las niroha, dame dohot labas niroha. Habasaron, habasaon, haporseahon, halabohon dohot hatumanon. Atong rap mangidugo gumahita sia Tuhan debata. Ali Tuhan debata, saya pergugui mahami, mangulahon na hobar tupatitmi. Amin. Mari dehita sia bukit di nomor 100 ayat 2 saat tutulu. Tatopoti madusata tuadopan di debata, martang yang mahita. Ale Tuhan debata, pargogo nasuhatu dosan, para sirohana sumurung, amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halap pardosa na dangolon, rotu joloni habangsa habadiomi, manopoti jala mangangguk kod dosa nami, masa jot-jot warsahi hami ho, marhite-hite pikiran, dohot hata, dohot pambahenan nami narwai. Dakku haholongi hami hosian nasa rohanami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa todi nami, dohot nasa gugu nami. Nang dongan nami, dang doso diri nami hubahe kami. Dibahini, tamado rimasamu, jala uhumamu hami tuhamatian saliling nililing nai. Alai nama purus mahamin waing tu asini roham nagudangi, mangido sian nasa rohanami hasesani dosa nami saluhutna. Sayurupi mahami paubahon rohanami, alani Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham, si panghulu dohot alani kuhar munabadiyai. Ali Tuhan, saya si maroham dihami halak nadangolon. Amin.
tabigima hata baga-baga taringo tu hasesan di dosata. Alani pangalaw siyot tado umbahin na tertulang Kristus. Jalabinahin ni hazahatot tado ibana mabugang. Ape tu ibana pisang perhitian ni hasonangata. Jalabinahin ni bugang na malum hitailala. Hasangapom madidibata na digijang. Amin. Maredehita siap buku di nomor 102 ayat 1 1-2. Epistel di Minggu Sadarion Ima nanienet sian sada Samuel 10 ayat onom 1-10 tolu tajahama marsika sorin. Jadi songgopan nito dini Jakoba maho gabe manurirangi horap dohot nasida jadi muba maho gabe jolmana asing. Dungi tuat maho tu Gilgal pajulohon jala idama tuat piau madapot toko lahu mamilihun akapiliat situtungon dohot akapilian hamauladion ikop pituari liling na pay mau muau romar dapot toko asa hupabotoho tuho sibahinomu. Aidung sahan nasida tudolok gibea idama sahorom panurirang macupakkon ibana gabi songgo matod dini bata tu ibana laos manurirangi ibana di tonga-tonga nasida. Jadi Roma alus ni sahalak siani madok isedo ulaning amanasida alani majadi gabi upama doho dosi Saul HP di tonga-tonga ni akka panurirang ima sahadna martua do akka na tumangihon hata ni debata jalan nau peopsa. Amin. Maredehita siap buku di nomor 103 ayat 1-2.
hati dakon maha porsiautai, songon na hinati dakon ni dongata saha porsiau di sadok portivion, rap mahita madok. Au porsia di debata Jakoba, hido ama perguna suatu dosa, na tumo palani dohotan. Au porsia di Yesus Kristus, anak di debata Jakoba na sesedai, imana terhubung di Maria, ada begalia siapkan di porbadia, andora suatu Tuhan, hido kata, atau mau naberni, malam menyesalus, terpanjang di mana di na tua Tuhan na mulak mulu di hari patuhon, na manai suku, lamun siang di bata Jakoba, amanai berguna suatu dosa, di sini mana baik memula suatu tampang, mengumi halana mulu Tuhan mati, kalau persia itu dikembali, jalan sudah dunia di bagian, dunia atau bagi hal Kristen akan bagian, doa di dosa, doa dihatain, doa musuh dan dihat mati, doa dihat buat nasara sudah. Amin. Titing namasa di Minggu Tasadarion, tanggal 20 Mei 2020 tolu. Na parjulu dana nasorang. Di basa-basahon Tuhan tado sada dana bawa di keluarga ni amata anto pasaribu inang buru si hotang sorang na di hari Minggu tanggal 21 Mei 2020 tolu. Inganan nasida di Jalan Manunggal 2 nomor 24 Cibubur Uik Sia. Napaduahon nanaing marbagas, titing parjolo dohot paduahon. Naing majalo pasu-pasu parbagason ma, Reinhard Rossi en Siahaan, anak ni amata Johannes Siahaan, tubuni inang Rosiana Margareta Buru Huta Barat, ruas ni HKBP Resort Cibubur, Sian Huta Lapangan Tembak Uik Onom, Dohot Orowana, Preti Angelina Boru Butar-Butar, Boruni Amang Ramses Butar-Butar, tubuni inang Rudu Boru Simbolon, ruas ni HKBP Pardomuan Resort Simalingkar B, Sian Huta Gang Taruli, Kelurahan Kuala Bekala, Medan. Pamasu-masuan di Patupa hari Jumat tanggal 2 Juni 2020 tolu di HKBP Pardomuan Resort Simalingkar B, Medan. Napatuluhon maka tidakon haporseaon khusus. Sadarion Minggu tanggal 20 Mei 2020 tolu di Parmingguon pukul 10 UIP di Patupahuriado maka tidakon haporseaon khusus tu opat halak ruas naposo ala naeng marhasohotan. Paupaton Dewan Koinonia, kunjungan gerejawi Tamuni Huria, hari Minggu tanggal 4 Juni 2020 tolu di Parmingguon pukul 10 WIB, Rodo Tamuni Huriata Imakur Ina Parari Kamis, Sian HKBP Bakom Cilengsi Resort Cilengsi, Laos patu bege honon nasidado ede puji-pujian di Parmingguoni. Napalimahon Dewan Marturia. Hari Minggu tanggal 4 Juni 2020 tolu, patu paun ni Huria marhite seksi sending do, solker tu akaruas ni Huria na penyakit menahun, dohot defabel. Maringanan di GSM Gloria lantai sada dimulai pukul 12 UIP
nani uluhon ni padita. Marhite titingon pinangido tusude ruas ni huria nanaeng madohoti ulaoni asa dipabotohon tu situa wik nabe. Na paonopon Dewan Diakoni Sosial. Tabuan ma ditangiang ta akar ruas ni huria na di bagasan parsahiton songon naung tarsurat di warta jemaat. Napapituhon marulaon nabadia khusus. Nunga di patupa huria marulaon nabadia tu sahalak ruas ni huria na di hari Jumat tanggal 26 Mei 2020 tu keluarga Inang Panjaitan Boru Huta Barat Manang Uiksia di Rumah Sakit Pasar Rebo. Napawaluhon boa-boa. Pesta paduahon parningotan Ari Hasasaur Nitodi Parbadia. Hari Senin tanggal 20 Mei 2020 tolu ima pesta paduahon parningotan Ari Hasasaur Nitodi Parbadia Pentakosta paduahon. Di Patupa Huriat tado parmingguon masuk pukul 10 sia uip holan sehali parmingguon. Hobar tu program kerja ni huria tahun 2020 tolu marhite titingon pinangido tu sude ruas ni huria naso pasahaton pelean tahun asa di pasahat bema pelean tahun tu huria manang tu sintua wik nabe nomor rekening Bank BCA onom 2 walu kosong siapitu opat sada atas nama huria HKBP Cibubur. Songonima titing nama sa di mingguta sadarion, aka titing nama ngihut boi mata jaha di warta jemaat tak. Tuhata Yesus ma nama masu hita saluhutna. Tikion pinasahat ma tu ianak kota naposo bulung laho madokon hata. Shalom. Horas di ita salutna. Pertama-tama kita ucapkan terima kasih kepada Tuhan Yesus Kristus yang telah memberkati di sepanjang kehidupan kita sampai saat ini. Tak lupa juga kami berterima kasih kepada pendeta Parhalado dan juga jemaat yang telah memberikan kegiatan kami selama ini. Sehubung dengan acara Parheon Remaja dan Aposo Bulung HKBP Cibubur tahun 2023 yang akan diselenggarakan, saya mewakili segenap panitia akan memberikan pemaparan mengenai acara kami, di mana Parheon kami tahun ini mengambil tema From Participant to Servant dengan ayat pendukung Yesaya 6 ayat 8. Adapun rangkaian kegiatan yang akan kami laksanakan adalah sebagai berikut. Yang pertama, technical meeting internal di hari atau tanggal 10 Juni tahun 2023 bertempat di Gereja HKBP Cibubur. Yang kedua, bulu tangkis internal hari atau tanggal 17 Juni tahun 2023. Dan yang ketiga, vokal group hari atau tanggal 1 Juli 2023 bertempat di Gereja HKBP Cibubur. Dan yang keempat, technical meeting eksternal yang pada hari atau tanggal 8 Juli 2023 bertempat di Gereja HKBP Cibubur. Dan yang kelima, bulu tangkis eksternal hari atau tanggal yang dilaksanakan 15 sampai 16 Juli tahun 2023 yang bertempat di GOR PKP. Dan yang keenam, closing ceremony hari atau tanggal 5 Agustus 2023 tempat Gereja HKBP Cibubur. Besar harapan kami panitia agar kiranya Amang dan Inang memberikan dukungan kepada setiap acara kami. Selain itu, kami berharap Amang dan Inang bisa turut mengajak anak-anaknya untuk berpartisipasi pada acara kami. Atas kesempatannya kami mengucapkan terima kasih. Horas.
Tabigima kor sian ina Teresia diuduti kor ama.
Marede hita siap buku ede nomor 440 ayat sada doho udukna.
Damini di batana sumurung sian saluhut roha. Imana mangaramoti hati-hati dohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita. Hurian di Kristus na hinaholongan. Di Pentakosta na parjulu. Manang di hasasaor ni Tod di Purbadia. Di pesta na parjuluon. Hatani di batana marsaringar dihita imasian Evangelium ni si Yohanes bidu 20 ayat 10 sia sahat rodi ayat 20 tulu ujahau matuhita songonon matar surat disi. Jadi dung bot ari di hari perjolo dung salpu ari sabat di naung sordak akapitu ni inganan ni akasisiani ala ni biar ni rohana sida mida akajahudi Roma Yesus jonjong tu tonga-tonga nasida jadi di dogma tu nasida dame ma dihamu jadi dung di dok songoni di batu duhon matanganna dohot adorana tu nasida gabelas marohani akasisiani ala naung diida nasida Tuhani dungi diulahi Yesus ma madok tunasida dame ma dihamu songon sinuruni amai au suruoku hamu jadi dung lidok songoni mangobus ma ibana dopak nasida huhut ma didok jalo hamu matod di Purbadia molo di sisi hamu dosa ni manang ise nong sisa mai molo di pahot hamu dosa ni manang ise hot doi ido sahatna hurian ni Kristus na hinaholongan perningotan hasasaw nito di Purbadia ido guarni minggut tasadarion manang somal idok Pentakosta manang Pentakoste somalna molo ditaringoti Pentakoste manang hasasahor ni Tod di Purbadia lao dorohata tu barita da masa na tarsura di ulau ni Apostel bidudua ima peristiwa manang barita na masa di haroro manang hasasaur ni Tod di Purbadia hati hai. Jadi pitor lao dorohata ahana masa di ulau ni Apostel ketika Petrus dan para murid berkhotbah di satu tempat di Jerusalem torop donaro sedesa dawalu do ragam di bahasa rotu nasida dengan bahasa ibunya masing-masing. Makatai si Petrus boy diatu si nasida. Nah tapi dang bahasa ibunya, dang bahasa nasomal. Na dibagi nasidasian si Petrus. Tarsongo kita at sugeri makatai hala India di sondo bahasa India. Dang adong nama boto. Kecuali ulan hata nehi inna. Anggu nehi isi sama boto ya teh. Aca. Baru kuce hutahi. Anggui ba gorni judul ni film di. Anggo hata-hatane so binoto manangah lapatan ni kuce ya teh. Mulu tar surat kucuk inero. Alai makatahon kuce hutahi di narupaning. Alai bui tatusi. Anggo hata Inggris ngatorop hita maboto hata Inggris. Kurama jaguru sudi berbahasa Inggrison. Nate bidang tatus ya teh. Ima. Hira sudido gudang do torop noeng halkam marhata Inggris. Ale mor hata India. Apalagi hata Rusia. Huruf nape so binoto. Nah hirip udah huruf H. Majahi piso ratusan rupaning. Ale melo makatai nasida boy tatusi. Ima songon aplikasi di peristiwa di ulau ni Apostel 2 seolah-olah bahwa Roh Kudus ada, Roh Kudus hadir ketika 50 hari
setelah kebangkitan Yesus. Seolah-olah Roh Kudus hadir dan bekerja ketika peristiwa itu terjadi. Yang oleh para teolog disebut pada hari itu adalah hari kelahiran gereja yang am. Ido hasosorang manang tiki ido hasasaut manang hatutubu ni huria di Portibion. Haojak ni huria di Portibion. Kelahiran gereja pertama sekali. Nah masa diulau na apostel. Sianido gabe terdiri 50.000 halak naso persyahian tu Tuhan Yesus di Jerusalem. Ido ubahan nama nginang taringok tu hatutubu ni sada-sada huria. Molo di dalam ilmu sejarah gereja kira tulu do sumberna manang alasanna. Nah perjulu sahali adalah baptisan pertama. Songo na masa di Jerusalem ujui. Jadi molo tasigati rupaning aka sejarah gereja termasuk nang gereja Cibubur. Ikon adong ma natuluon syaratna asa tardok ibana ujak gabi huria. Nah tapi HKBP membawa versinya. Ima molo terdiri pertama. Isema terdiri na perjulu di Cibuburon. Paduahon parpunguan na perjulu. Marpungu mahala Kristen tardok may songon ari hatutubu ni huria di sada-sada huria. Jalamolo dang arong parpunguan ni dang tardoki hari hatutubu rupaning molo sian sudut sejarah gereja. Jalamolo dang adongi dilului mana asing. Na dabatuluhon pertama sekali datang misionaris perbarita naudi tu inganani. Tarsongonido molo sian sudut ilmu sejarah gereja. Hape molo HKBP tanggal 3 di hatutubu ni HKBP tehe. Di sadok HKBP on tanggal 3 do. HKBP mahitaw nate. HKBP mah HKBP rupaning. Unang-unang hari pernikahan tapi lupa deh. Apalagi mula kena mabalu taringotan biamang karena pernikahan ini ada dong. Kan itu tanggal 7 Oktober dong 1861. Jala di HKBP unik nah dang nasian na tuluon. Ditikim marpungu do opat tadi tahalak belada. Di parau sorat si pirok. Apalah hutan nami may kasi butuh hamu. Ate. Nanggo apalagi hasurungan nami soon halak si pirok kami ate. Apalah di hutan nami may. Nendang apalah hian rupe, apalah sebulai sad dope rupaning. Iya. Idu ubahin na hari hatutubu ni huria di Portibion ditiki adong baptisan terdiri 50.000 halak di huta Jerusalem. Di namasa hasasar ni tod di Porbadia. Seolah-olah kita diajak untuk berpikir bahwa ketika kita memperingati hari Pentakosta, peringatan turunnya Roh Kudus di Jerusalem ini. Alaya manginang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Marhite turupuk sadarion di minggu parjolo Pentakosta. Dan apalah peristiwa nga di Jerusalem ibe nanang taringot tata di bagasan tikyon alay ahado pakorhonna ay nunga saur tod di Porbadia di Portibion nunga saur tod di Porbadia dihita hala Kristen ay marhiti padidion na badia hudidi maho di bagasan guari di bata ama anak dohot tod di Porbadia naung saur dui naung adong dui kita sudah di dalam Roh Kudus Roh Tuhan di dalam 3 nama Trinitas nataha persai songon hasisikok ni panobota manang pakaporsyota di bata ama anak do tod di Porbadia situlu sada ihoti dalam diri kita sudah ada Roh Kudus sama nginang
kita, hati kita, pikiran kita, kehidupan kita sudah dimiliki Roh Kudus. Alai ahado pakorhonna. Songo dia do hita majalo. Songon topik tadi bagasan tikyon jakon matod di perbadia. Songo dia do hita manjakon songon halana porsia. Tersongo namar pesta ulang tahun itu ya teh. Au ngahudo hoti pesta ulang tahun mulai sian 1 tahun sampai 80-an tahun. Dia karuas ini kurianta. Hampir sarupa do pestana. Panjang umurnya, panjang umurnya. Dungi happy birthday to you. Habis soalnya tuh sana lapatan nih rupanya ngate. Happy birthday to you. Nah, tiup lilinnya. Dung ditiup. Paham sih? Potong kuenya. Wah, semangat dong. Gak bilang sih hubereng na berulang tahun nih. Sera tekado hubereng semangat di banget dong kan. Dobus puh. Naso mucak do gigi palsu na rupanya ngate. Pah, enak tuh. Besi belum mangalang roti na irupan. Alai do pakorhon na mulo mas pesta huta ulang tahun hita. Usuku maju hita. Hea do terbigi au namar ulang tahun. Dung sidung ulang tahun begek jago. Ada hadiah. Sanggeleng nak rupaning. Ale dung kira dang ning mulak usi di jolmai. Tori do ko namar ulang tahun do. Bereng jo natulang mi. Ulo do buat di bereng jo plastik di tasnya sudina. Jadi memereng kesalahan itu dong, anak dong. Tapi ngalas rohana di geleng na. Jangan halak naung saur todi perbadia di bagasan nguluna. Dia tidak mau melihat kelemahan-kelemahan orang lain. Dia tidak mau melihat kejelekan-kejelekan orang lain. Dia harus mampu melihat ada yang positif dari banyak hal yang negatif di dalam hidup orang lain. Siapapun itu. Ido neneng taringotata di bagasa tikyon marhiti turbukta. Ditiki hahehionna. Boy tabayakon peristiwa para murid dalam ketakutan. Ido makanya diturpuk tahun di nakin. Jala dung bot hari-hari perjolo dung salku ari sabat ketika dia bangkit. Borngin naik. Dinong sordak akapitu inganan ni akasisian aleni biar ni rohana sida manginang. Mabiar sisian ni wajar. Karena apa? Karena mereka sadar bahwa mereka tidak bisa berbuat apa-apa untuk membantu Yesus ketika Yesus menderita. Maila nasida. Saat Yesus dipermainkan oleh orang-orang jahat, mereka tidak bisa berbuat apa-apa. Tidak satupun dari para muridnya tampil berani menanggung risiko. Madongani Yesus ditiki ibana dibuat tuson hirabola dibain. Padahal Yesus melihat Petrus pada waktu itu. Petrus pun diam. HP hasian nih. Yesus butuh pendampingan, semangat, dongan, lau menghadapi saluk nih. Mabiar nasida jaladang holan alani ala hihi bana. Mereka kehilangan muka dan takut karena ada kabar yang mengatakan bahwa Yesus bangkit bukan benar-benar bangkit, tetapi mayat Yesus dicuri oleh para muridnya dan berita direkayasa dikatakan bahwa Yesus bangkit. Mabiar nasida. Tapi mereka itu makanya mereka berpungu menasida di sada inganan dikuci inganan nih. Tapi Yesus datang. Kalimat na pertama didok damema dihamu. Lalu si dipatuduh ma tangan na doa dorana nina diturpuk tahun. Apa artinya itu amang? Masalah sakit hati. Tapi jangan balaskan sakit hatimu kepada orang lain. Au mai na di porsadahamu
na di porsohamu na sodongamu na au may na tarsilangi dang halak au may nagabi korban naso didongani hamu au may na makokop hamu dame madi hamu sungod dia duhita gabi parohadame. Yesus sudah memaafkan kita. Hidup bahen na tertarik kau di turpuk tahun. Ada apa cerita Pentakosta? Manang makna Pentakosta sadario dihita. Jadi dung didok songoni diulaki Yesus mamad doktu nasida. Dame madihamu. Songon sinuru ni amayau suruhku mahamu. Jadi dung didok songoni mangobus ma ibana dopak nasida hut madidok jalo hamuma toddi porbadia. Dalam bentuk apa amanginang? Ternyata dalam bentuk pengampunan dohape. Memaafkan. Iduna borat. Anggo minta maaf gampang inang. Uji hamuma. Topari hamuma halak setebi. Maaf dah. Tapi nggak bongkak-bongkak sudah julmon. Persoalannya nabongkak-bongkakon Peter Muradom memaafkan. Ada inang. Dibuat masanggul muna dua. Holani muse sanggul muna. Itor hamu mak. Hape nasaripe dibuat talak muse. Dang sugoro hamu. Kadang begitu kita hidup. Memaafkan sulit. Yesus tahu bahwa manusia sulit memaafkan. Di bawah Tuhan Yesus do sulit memaafkan. Alai marhiti turbuk tahun marhiti hasason itu di perbadia dihita hamuna manginang. Tak upaya homma patuduhon nambam puruhita alani ton di perbadia mengampuni orang lain, memaafkan orang lain, memaklumi orang lain dengan kelemahannya. Pengampunan ternyata sebagai tanda kehadiran Roh Kudus dalam kehidupan manusia. Dang gabe pendendam, dang parhosom halak Kristen. Dang adong diajar hon Tuhan Yesus sifat atau kelakuan atau perilaku yang membalaskan kalaupun itu menjadi kejahatan bagi dia. Songon namasa di bagasan turpuk tahun di batu dohon Tuhan Yesus om maau korban. Dang adong suguni rohana tua kasih sian nai. Allah dia tu si Tuhan Yesus. Songon tanyang na di silangi. Ale amang merpamuati roham. Aidang di boto nasida nabi nahen nai. Tetapi bolo jujur isihita na sama boto na daulay. Nasala manangdang. Taboto do. Dang tabu molo hachi rohata. Ale tabayad dui hachi di roha di dongan. Tapatudu homma. Hati-hati juga dengan kemarahan. Molumuru kita. Dang arong tikos hatatay. Dang maripola hatatay nang. Paro kamu mamulumuru halak. Terus bergerak do sudi. Goyang sanggul nih. Apa nih? Ale molo nalabok do dame. Animu. Itu. Ale molumuru kita paro kamu mah. Idu makana molumuru kita turbat kamu selfie so sali. Duit abereng mak tapi dihumay kan. Ay ruado HP yao. Molumuru ya. Ale molo labok kita. Ni mo senyum. Idu makana dok Tuhan Yesus dame ma dihamu. Hati-hati molumuru. Hati-hati mulu suguru hatta. Mata kita tertutup dengan kelebihan-kelebihan orang lain. Bahkan yang baik, yang indah yang pernah kita terima dari orang itu, kita bisa lupa dengan itu. Ternyata manginang di dok namalo telah diamati bahwa pengampunan tidak banyak mengubah masa lalu, tapi mampu mengubah segalanya tentang masa depan.
Kita berjalan ke depan, urang bereng tu budi. Kalau kita mau maju ke depan namanya nang, dan adong halak maju mundur. Tabodo mardalan maju hita tujul sonon, daripada mundur hita mardalan songonon. Hirana maju HP, nak mundur. Ciptakan, jangan ciptakan musuh dalam dirimu. Ima halak nang saor digohi todi perbadia diatan sudi dibahen akan adinggan lo pasunakon rohani jolma manang ICP jakoma todi perbadia songon edeni ina teresiate Roh Kudus apalah datanglah ke di hatiku. Oh, inna tegadi kan? Adung do nakini kan? Adung do nai kan? Ido. Kehadiranmu ajaib. Oh, inna musetong kan? Ya, tabah mak saya. Sungguh dia mendatangkan Roh Kudus ate. Ya, dan Roh Kudus jakon. Jangan asal roh maho Tuhan roh maho. Badang adong unang songon halak Batak. Mulu lewat todong nasi juli. Dah, singa jo, mangajo. Unang mangajo ho. Hape nang gua, hape dang hadong di jebuna. Kan lu disongoni kan. Ale mulu di Cibuburon daong, kubereng rata-rata radi di sudi. Mulu lewat tau, amang ngada di sudi. Ape bingung dan di bawah halakot dona yang narak bagasan. Ale mulu di hitan. Dia yang pedita. Ale di bawah tau lomrah kumangan. Ya. Ini andang wan nyata rupanya kan. Sing aja mangajo hamu kita. So yaw mangan na. Dang pola. Ngarong ngadi lopay natan na. Narak bagasan. Mangupasi bawang do pinatay rupanya. Ale ko songonima. Ale dia mamabensonang. Halak nong di pasaur manang saur tod di perbadia. Naing mamangulu. Di tod dini di bata. Simpel dua mangatusi tod di perbadia. Molo didok tahun asal pemengah hudok konon. Molo didok tod di perbadia, molo saur tod di perbadia. Kulapati do sederhana sekali. Dalam bahasa Inggris tod di perbadia dokon Holy Spirit. Roh Kudus, roh dari Spirit dalam bahasa Inggris. Spirit itu apa artinya? Semangat. Keep your spirit on, Nina. Semangat, tetap semangat. Asa molo didokon nang saur halak, nang saur tod di perbadia di bagasan uluna, di bagasan dirina. Ada semangat untuk melakukan kehidupan yang kudus di setiap saat. Atong jakom matod di perbadia. Martanya mahita. Tuhan debata mula tema di pasat rohanami di pasunggul hoko tuhami di minggu Pentakosta na perjuloon nunga sahur tod dimi di hami marhiti padidion na badiyay nunga sahur tod di perbadia tuhami marhiti huasom nasipatahami do naso makilala nong digohitod di hami alang juk nai hami mangasahon pikiran mengadupi na masa di ulu nami mahol hami makilalahon tod demi maulate ma Tuhan Allah disungguli hatam di bagasatikyon asa ingot hami manjakkon tod di perbadia di ulu nami nomor lapatan asa ingot hami majakon huaso ni todii asa tubuh di hami gugu na baru lau patupa kanadinggan ali Tuhan urupi hami pasu hami di nama dalani aka pardalanan ng lunami asa sonang hami Tuhan mardalan mardongat toko mardongaton toddimi asa buhi hami mapatupahon aka nadinggan si bahed dami hami songon hatam tu si siami dami ma di hami ramoti hami ruas ni huriam na me na magudang sama tu na matua
pasu-pasu akan namarlasin roha di keluarga pasaribu burusi hotang dinong sorang danak bawa di nasida ibu-ibu magudang madak danaki si toka panahit nahiton magudang di pardagingon nang di partodion nong napinadumu di parmudu-mudu ya natorasna hobar tu haporsionna parbisuki natorasna laho mamemehon akan adinggan tu anak ko napinalumihommi asa marlas ni roha ditikina nasida manggotil di haporsion nasida di anak kon nasidai suang soni nang yanak kon ni huriam naneng majolo pasu-pasu para bagason Ima Reinhard Rossi Siahan Dok Preti Angelina buru butar-butar haduan di Medan jalo onni anak kom mima Tuhan pasu-pasu par saripioni dongani nasida par gugui paingot urupi nasida mangatusi par saripioni halak Kristeni asadada holan na dipadumuho sabing nasida ala diatusi ma puasa dipadumuho nasida Tuhan asa patuduhon holong natuhodo nasida di par saripioni ingot nasida Tuhan mangasa hokko di perdalanan ni ulu nasida pasu-pasu ma ruas ni huriam namarlas ni roha alani ulang tahun di bagasan minggon ulang tahun hatutubu dot ulang tahun pardongan sarepion ramoti nasida Tuhan pasu-pasu lehon gugu semangat asa toktong nasida Tuhan di bagasan roha namo leate sonang nasida badalani partikiani aisyakodo partikiani paingok nasida asa gabi pasu-pasu nasida tumanang isipe tarlumubi di tonga-tonga ni keluarga nang di tonga-tonga ni huriam dongani pargugui akka ruas ni huriam na di bagasan parsahiton amang situa sitiu inang napitupulu buru tampu bolon inang nenggulan buru si hombing inang pajaitan buru huta barat naung majalo parpadan nabadia di tikin asalpu Ali Tuhan ratu pa adong akadongan nami nahutadahami nahuholongi hami dot akka todong ale-ale si solhot nami natongon di bagasan parsahiton nasida di tikyon los dohok mai Tuhan hutangnya ko kami ditanyang pangudian nonon jama pamatang na pasu-pasu uba si panganon si numon na sudita he usaha nasida gabi hamamalum di parsahiton nai tangi maho dia katangi yang ni ruas mon dia kasalukna si hol do pangiduan ni rohana sida diragam ni sita-sita nang si hol ni rohai mana ngahape adong dui ala marsikola yang akon neng ujian ho matoktong nama leung bisuk do ringgas ni roha marsiajar dia kaya nakon nai adong mai akan nama kasih holi parkarejo na duminggan patongon Tuhan asiroham do dia karokap do dia kaparana konon do sudite he manangahape tangihon Tuhan asiroham laos ajari hami maka melatehon dia kanong pinasa midi hami ali amang hupanggung gopok kami ma ngulu nami tuho si bagasan sa minggon sisa dosa nami di bagasan Kristus amen edetano marede mahita laos tapasahat na pelyata.
mahita. Kon mapeliata martanya kita ali di bata manami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan do na saulibasan na mauliutus hu pasahat hami masyanan ni lehon mitu hami pilan nami tuho say jalo may gabi uap na hucus di julom pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasya kami pilianon pati bulhon harajom di tonga-tonga ni huriam dot di portibion buhay marohan nami marhiti-hiti todim asalam hutada hami gudang ni silehon-lehon mitu hami asalam girgir hemandok mauliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Tuhan di bata amanami na sotarasam dugo dang ni sinolehon mudihami todim na badia di lohoko tuhami jolma sumonggo pihami naliaon na umargaido di lohoko tuhami jalgumudang dui siap portibion do sian pangisina sudi oppe molati marohanami jala pujon nami maho alani sudi habalgaon dot hamulyomu nong pinapatarmu tuhami say lehon matod di purbadia tuhuriam akana ulu mangiuton Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami asa diajari dirajai dipatiur diparbadiai jala dipatok tong hami mian dibarita naulii alito di purbadia say pasada mahuriam napi napungu-pungumi asa masih jalowan jala masih haolongan songon akaruas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus nabadiai sodangi jala patiur mahami asa utadahami akadosa nabalga dot na mepmet si pasidingon nami say buas maho manesa dosa nami asa lambadia jala ibaru hami ganupari asa tarban hami saur di bagasan huria nabadia nasasadai say ordihon jala padu muhami tu amai asa pos rohanami madok amanami di bagasan Tuhan Yesus Kristus say tabay sila olehon tu huria asalam gadda torok ni akabarbarita na uli do pangajari doho para siroha na mameritahon habal gomu di portibion saya sodangi jala pasu-pasu sudi perpunguan ni hala Kristen di gereja di persikolaan nang di bagas nabi asa tahu nasida sahur tu perpunguan sugut saya sungguli akan natar podum jala bergugui akan nagale saya songgoti ma akan naneang doh natakang marroha asa ditinggal hon nasida hajahaton nabi saya parrohai akan nabuzuk roha jala apuli akan namarsak doh nadangoli asa unang di rupa-rupa portibion akan namanguluiho saya tatak mana targogot doh na pinaburu-buru ni halak ala ni haporsiaon di Tuhan Yesus saya ajari nasida maralus jalamian maho di bagasan nasida saya ramoti maakapi kira ni panggonggomi panguhum dot akaraja asa tigor uhum nasida jala asa dihabari nasida ari parumahan sugut saya patugu haporsion nami asa toktong hingot hami naung sisa dosa nami jala bonom muhami tuhang luan sugut saya sungguli pakirimon na mangulu di hami asa pos rohanami nang pemalake dagingon panguluom mudo muse asa masuk hami marnida di bata ama marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin ali amanami na di Banua Gijang saya pinurbadia maguarmu saya ro maharajonmu
Saya saut malau meniroham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarun hanguluan siapari. Sisa mendosa nami. Songon panesa nami di dosa di dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangunjunan. Balua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala dipasaor hon madamena tutodim. Bye.